Siyabonisa igama likaYesu Banqwele. Yes, namhlanje ke sibuyile. Namukela kakhona kwi-Growth Portal Network, Azula Ngavaza, all the way from Eastern Cape Lady. Kuthiwa neyiphakamisa futhi Lady. Right, namhlanje ke siphethe umfundisi, siphethe i-episode that is going to be very, very powerful and also very, very educational. Right, mfundisi, can you please greet the viewers at home? Let me greet you first of all, Daga Director. Yes. Thank you so much for this opportunity, for inviting me to come Yes. and share about my life and also ministry, the word of God and everything. Also greetings to the viewers at home. Thank you so much for tuning in. May the Lord bless you. Hallelujah. Abantu abaninzi ke sibazela kwi-podium kanye ne-pulpit. Aside sibazi ncakasana ukuthi lo muntu usikela kangaka njengawe Qoshma Mfundisi ethi like sibabless kakhulu. Usukaphi kahle kahle, uzalelwephi? Can you take us back bangaba uzalelwephi? Mhlawumbe usuke e-Eastern Cape, eGauteng, eMpumalanga, iyadiphi usuka? All right. Thank you so much. Yes. I was born and bred here in Cape Town. Cape Town. Yes, ndizalelwe apha, Okay. ndakhulela apha, ndafunda apha. Yonke into yakho yenze lapha. Yonke into yami ndayenzela apha, ndachata apha. Wow. Yes, but ke ekhaya emva kuseTsomo, eKhuze, eLandeni ngisembongiseni. And then umamam ke yena ke ngumZulu. So I'm a mix of two combination. Okay. My mom is a Zulu from Lady Smith, eMnambithi, uMagatebe. And then utatam waseTsomo, uNhlangisa. So pha eTsomo ukhe waya mhlawumbe because obondibonise Cape Town. Andiqondi bagugudu kuye eTsomo. To be honest, ndingumuntu ohlange isiganeko xa kukho lonto kanye ke mhlambi, yes. So ndiya ngalo maxesha, yeah, ndingatsho ndiya ngalo maxesha. Then pha eLady Smith uya mhlawumbe ukhuye nakhona ndiya, yes, ndikhe ndiye both. Ndiya ke nge-visitation mhlawumbe ngoDecember and all of that, and also ke xa kukho ezo siganeko. Okay, kudala ndifuka lokubuza. Yes. Ukhona le player kuthiwa nguMntambo. Yazi idlala ntoni? Idlala ntoni le player kuthiwa nguMntambo? Ngubani igama layo? nguMntambo. Mhlawumbe uyamazi laa mzalwane? Kwibhola? Kwibhola. Andinawubazi ke, I'm not a fan yebhola. Oh, mhlawumbe ifani. uMntambo yifani kamama okanye yifani katata? Yifani kamama because ndikhulele kulo mama. Yes. Ubunintsi bethu sonke sikhulele kulo mama. Yeah. Okay. Mfundisi okay, akho ndawo uzalwe kuyo. Mfethu uzalwe eKapa. Yes. And then but ke umnombo wakho useDurban plus nase-Eastern Cape. Yes. Ukukhonza oku udibene nini nakho? Ukukhonza oku ndidibene nako ndisindiswe ngo-2011. Okay. 2011, the second Sunday of the year. Wow. I was invited enkonzweni by Pastor Zosiwe. She was not a pastor at that time. She was just an ordinary member of the church. Yes. I think one dibona ndihlamba imet estradweni, and then one invite her. It was on Saturday. Wabe sithi ngengomso, can you please come to church? Yabe inkonzo opposite nalapho ndandihlambela khona imet. Wathi, can you please come to church tomorrow if you do not mind? Yabe ingathi ngengomso yayizoba i-2nd of January. And then I said, no, nandibheka elwandle. Yeah, ndine plans with my friends. Hey. But I promise you, nakanjani, the following Sunday, I will come to church. Nyani, I went to the beach with my friends. Then following Sunday, I think it was the 9th of January, the second Sunday of the year. Wow. That was when I visited the church. And then that is when I got born again. I received Christ as my Lord and Savior. Yabeke kukusindiswa kwami. So from then up until now, okoko ndandibambe. Wow. I-first encounter yami ke ndandikubone eDanoni khona babesitsho before this episode ba wawushumayela umnikelo khona. Ndiwazela ke phayana kumpostile, kuthiwa kumpostile uNyangweni. Yes. Mhlawumbi udibene njani nompostile uNyangweni and also ukhonze ixesha elingakanani phaa kuye? All right. Umpostile uNyangweni besisebenza kunye kwenye ikhampani, a call center. So I was an agent, yena wabe a IT specialist. So caba ke ngokuncokola yakwaxelo ndamxelela uba ukhona umfundisi okhoyo apha on the floor. Then he was introduced to me. So we clicked ngolo hlobo, savana, sabazi friends. And then the time wawundibona ndandingekakhonzi phansi kwakhe, but I was a friend, so he invited me. I think babene gospel show ababenayo hosting. One of her daughters was hosting.
So I was there. So while I was there, wangicela ke to share the word of offering. So yes, but phansi kwakhe I think ngikhonze for 2 years. For 2 years. Yes, and then yabe ke inkosi yandibiza to start my own ministry. Before singene apho kuba khona lo mcimbi kuthiwe mhlambi umuntu notata wakhe wakwamoya. Yes. Omnye umama kamoya. Bayikhumbuseke bathi spiritual parents ezo. Yabona. Yes. Mhlawumbi uNyangweni umbeka kweyiphi indawo? Utata uNyangweni ngathi he's one of the fathers and the leaders that I've learned from. Wow. One of the mentors, people who have grown me, because he was the last pastor or apostle and the consequence work just before I went to full-time to ministry to start my own ministry that the Lord has given me. So he's one of the people that I look up to. One of the leaders that I learned from, that I'm still learning even now, because I communication here too. We still engage. Yes. Ndinomdla ke ngoxa uthi uqale iministry yakho sawungena kuyo ubanzi. Kubakho lento mhlawumbi ufumanisa uba once umuntu ebekade ekhonza kulo muntu ayeke ukhonza kuyo, ufumanisa uba ngaba ubuhlobo ubudlelwane buyaphela. Mhlawumbi omnye umke ngendlela engekho right, badla ngokutsha abantu, uyabona. Mhlawumbi wena umke njani if mhlawumbi comfortable ba usharile mhlawumbi? Not a problem. No, ndimke ngendlela right. Okay. Because the Lord spoke with me clearly. First of all, as I've said, let me just take you back a little bit. Yes. In this way, 2011, under Pastor KM Giyo ongasekhoyo, utata ke ondisalayo ngokwamoya, he led me to Christ. So he was the first person to prophesy over my life. Wow. One day you will be a pastor. And at that time, I think it was 2013, if not 2014. Okay. It was kwakuseminyaka mitsha ndisanda usindiswa. And ke ngoku it was not in the church setup. We were in the dining room endlini yakhe. We were conversating, ndim nguye nonkosikazi wakhe, I think nabanye abazalwane. And then out of the blue he just said that ukuthi I see you pastoring. One day you will lead a church. And then I said, but I don't want to be a pastor. I don't see myself pastoring. I love you to serve. And be Asha and you welcome abazalwane and all of that. But what in the I can see that God has called you. So he was the first person to prophesy over my life. Yes. And then it tells the figure is near a prophecy, because there were other confirmations from other pastors. Okay. I am called by God. One day the Lord will use me. So but be confirm that in the from my father. Wow. That ongasekhoyo ukuthi the Lord has called me. Yeah. So Apostle Nyangweni ke ngoku the Lord spoke with me ngendlela engumangaliso, fumaniseke ukuthi ndinamaphupha endinawo, and then the Lord is calling me. So ndahlala naye phansi and ndacela uba naye ne-meeting. First of all, I shared this with my wife. The Lord is speaking like this. My wife, fortunately enough, she's called, she understands indaba senkolo. So akabona sithintelo okanye abona ba hey sisanda utshata, you know, why not sime? So she followed whatever that the Lord has spoken with me. So because she trusts me as a husband and the leader. So ndamxelela what, you know, it's fine, let us call a meeting. Then I called my apostle. After church, I think ndimfonela ngomgqibelo ba ngengomso ndicela ukubona after church wena nonkosikazi yakho, I just want to share with you. And then sakhonza nyana on Sunday, meet up, and then sahlala so by 4 nguye nonkosikazi yakhe ndim neyami inkosikazi. Ndamxelela uba inkosi ithetha ngolu hlobo. I think the time has come ukuthi ndihambe to start my own ministry. Wabe ke naye ngomnye wabantu who has prophesied ukuthi the Lord is zange benzima lonto leyo, naye wayesitsho nje, waye understand. In fact watsho yena ndisanda ufika uba awuzuhlala apha, uzogqitha nje, kukhona into yakho ozoyithatha, then uhambe and start your own ministry with your wife. So it was very easy ngolo hlobo. Then ke wasiblessa wathi no akabona isithintelo, kwenziwa ke inkonzo especial. I think it was our last Sunday where he released us with a blessing. He prayed over us and then wathi hambani and expand, you know, shumayela ilizwi lenkosi. So that's how it happens.
wow, uyayibeka iyacaca. Wathi ngasinike umfanekiso wengqondo, ndinomdla kakhulu before uxelele unkosikazi wakho and also before uxelele uTata uNyangweni, uyabona ngaba kukho le calling yokuqala ibandla. Kwenzeka ntoni engqondweni kuwe senje ngathi true izayibeka kanjani inkosikazi izawuthini, uyayibona la kwenzeka ntoni, yabona into oqala mos hey into enkulu. It's not an easy thing to ukusabela ubizo, but ke the Bible says the spirit bears witness. Yes. So uyayiva nje apha ngaphakathi kwakho ukuthi okay, this is the Lord speaking. Wow. And this is what he wants me to do. As I've said ukuthi ndandisendi aware already ukuthi I'll be the pastor one day, but I never knew ukuthi I will start now while I am young in my early 30s. I thought maybe xa ndinoma 40, 50, then I will start a ministry, but the Lord emphasized it in the later 2022 ukuthi now this is the time, because we started in 2023 or April. I remember it was the 2nd April, the date. That's when we started. So the Lord was speaking as man decision. Ndandisoloko ndifumana amaphupha, and then xa ndibuza ke ebantwini those who are elderly, yes, you know, yes. because beningawa understand amaphupha lawo. So kwathiwa no, the Lord is calling you, my brother, just accept. Ndavuma ke ndathi, Lord, lead me by your spirit. Then the Lord lead me, and then as I've said, I shared with my wife, then it was very easy kuye because uThixo wayesemlungisile inhliziyo yakhe. Then she said, okay, no, it's fine, we can do this. I believe in your God and in my God, so let us partner and do this. Jesus. Then we did it. Now njengoba ndikwazi bangaba uyaphangela, yes, ngapha ukhokhela iministry and ngokweminyaka, yabona awukho mdala, yabona usemncinci sekwi-early 30s, ngapha utshatile, yabona. So mhlawumbi uyibhalansa njani wonke lento, umsebenzi ngapha, ministry ngapha, kufuneka ufundise, kufuneka ubisashile on a Sunday okanye mhlawumbi osuku okhonza ngalo, yabona, ngapha ngumtshato, like ubhalansa njani zonke izinto? It is by the help of the Holy Spirit. It is the grace of the Lord. Ayingomandla wami nokwami ukuqonda. So before I started in ministry, sexual ndiyokhonzisa and all of that, evangelizing, ndiqale ndenze research. Okay. And then that go to the pastors. Okay. Just to ask what are the challenges that they have encountered before they accepted the calling, and then benze lento uThixo ababizele yona. So uThixo wanika nje obubulumko ukuthi mandingabikho in denial. Let me go to other people abadala kunami abasekule journey already to learn from them. So ndazifumana advices ukuthi now that you are going to ministry, don't neglect your family, because your first ministry, it is your wife. People might leave you that you're going to lead. However, unkosikazi wakho will never leave you nabantwana bakho, bayakuma nawe ngona phakathi. So make sure ukuthi you balance these two things. You do not fail them. Always before it is ukhona wathi andisakhumbula ubani wathi it is God first, then family second, then ministry. Okay. So i-relationship yami noThixo izaqala, then ifamily yami second, then kuze ministry ke ngokulandela ezinye izinto. So that is the order. And then a friend of mine, Pastor Godo, wathi, now that you are going to ministry, because uqale ngaphambi kwami naye is one of my friends, wathi kumxa ethetha into ayithethayo and ayibambayo, wathi be the pastor that you always desire to have. Ibangula mfundisi wawumnqwenela ngela xesha wawungumsalwana. Ezazinto osithi ngase umfundisa azenze. Yeah. So because now the Lord has called you to this office. So ke ngoku ibangula mfundisi wawumnqwenela. And then abanye abantu endakhe ndadibana nabo, I think ngumpostoli uMbhekeni, wathi xa ethetha nami amazwi ongasoze ndiwalibale, wathi ukuba uzawukwenza into eyenziwa sithi singoMbhekeni uzuzaza ukabizwa. So walk in your lane, wenze lento uThixo akubizele yona. So that's what I did. I went and meet up with other men of God. I think wisdom there. Kakhulu. I think wisdom there. Kakhulu. Now ke ngoku ngesixhosa, sorry, kuthiwa inyathi ibuzwa kwabaphambili. Yes. Now asinoyibalekela into ethi
in as much as kukho abantu ozibabiza bahlalise phantsi then bakucebise isade positive. Mhlambi emacaleni kwabathethayo, obviously, especially uphinde ke ngoku ungumntana. Yes, umntana lona ukule age, umntana and then uphinde ke uzawukhokela ngoku umntana. mos mna inkonzo ndiyiqale ndikhonzisa apho ndikhulele khona. Yes. So it's not easy ke to preach to the people that knows you before even you got born again. Siyamazi laa mntana, laa mzukulwana kaMarhatele, and all of that. So akubikho lula, but because uthembe lo uhamba naye nalokubizile because andisibizanga, I was called by the Lord, so I was trusting in the Lord ukuthi uza kundinceda, and usandinceda namhlanje. Wow. Because asikavali siyaqhubeka. Wow. So akabikho mhlawumbi intetho ozivileyo uba kuthiwa hayi kwathi then mhlawumbi xa zifike zithini kuwe ezaa zinto negative, because yonke into iyathekwa. Yes, everything iya-athekwa. Into eyafikayo kum caba yayithetheka phaa yafika ukuthi ndivule ministry because ndifuna imali. So my wife and I were wise like this, ukuthi I don't know we were wise or what, but sesathi for the first year siqala ministry, let us take offering, let us just preach, everything will come from us, from our salary. We do everything from paying the rent, everything of inkonzo izawujongana nathi, so that to prove to them ukuthi we are not in this for money, but we are in this because we are called by God. So zikhona izinto ezinjalo, abantwana bafuna imali and all of that, zonke ezo zinto, and we understand because kaloku ezi zinto zizinto ezenzekayo right now, ukuthi ngoku abasashumayela abantu just because babiziwe, but bashumayela because balambile, bafuna uhlutha. So sishumayela kwixesha elibi, and ke ngoku we are young, as I'm saying, so ngathi singabantu abazothatha ichance, sizodlalisa, sifuna urobha abantu, kanti no, we are not. Ndikunike nje noba imizuzu emibini. Yes. Ndikufake ekoneni. All right. Just for 2 minutes. What is grace? Grace, it is, ndingathi grace is a person of Christ coming to save an undeserving man. Umntu obefile zisiphoso nazizono, then ngenxa ubukhulu bobabalo likaThixo wakuseva, not based on what you have done okanye mhlambi with your efforts, but based on what he has done. So it is unmerited favor of God, undeserving, unearned favor of God. Grace, it's more than a subject, it is more than a theme, it's a person of Christ, because the Bible ithi the law came by Moses, but grace and truth, in the Greek lexicon, it grace which is the truth, because abantu bacinga kukhona grace, kukhona truth, kanti into enye le, grace is the truth, truth is the grace. La end phayana is not a conjunction that differentiate two things, but it's further explanation, ligama elingukai in Greek. So it grace which is the truth came by Christ. So grace is the truth. So if you are not hearing the truth, which is grace, you are not hearing anything. Ucommentile omnye wathi kwenye episode, iyabonisa ke no grace yabo. What is your take on that? People have been sinning before grace. So yes, people are saying that grace is a license to sin, but you don't need any license to sin. Ifana nokuthi bana iPanado yiyo eproduce headache for uchu, because iBhayibhile ithi where sin abound, grace does much more abounding. So grace is the cure for sin, and also it empowers you to not to sin anymore. Uthini xa besithi abantu abashumela igrace ngoku baza nenye igospel? Actually, the gospel of Christ, it is the gospel of grace. The message that we have been given, it is the message of grace. The main theme of the Bible is Christ, and Christ is the grace. So if you are not preaching Christ, who is the grace of God, then you are preaching another gospel according to Galatians chapter 1, verse 6. Apokona atu Paulus, I marvel that you are so soon removed from him who have called you from into the grace of God to another gospel. So the gospel of Christ, it is the gospel of grace. So if you are not preaching grace, you are preaching another gospel. Another gospel can be the gospel of prosperity.
gospel of deliverance, holiness, and all of that. Those are the results of the main message, because the main message is Christ, who is the grace of God. Then all the other things are coming from this one, which is the grace. Ndiyabuzwa ke ngabantu abaninzi because bane-access abanye bathi siyabaconfuse ngelinye ixesha xa sikwi-podium. Okay. Kwenye indawo kuye kuthiwa bafuna ivangeli lakudala. Liphi eli vangeli lakudala? Yabona, eli langoku alisafani elakudala. Elakudala beliphethe amandla, elangoku alinamandla. So what is your take on that? Leliphi eli vangeli lakudala? Kutheni nomehluko kwelangoku elakudala? Ithini le nto? Ukhona umehluko? Ivangeli inye tata. The gospel is one, and the gospel does not change. As I've said, the gospel, it is of Christ. Utu Paulos Romans chapter 1 verse 16. I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God. Akati for it has the power. It is the power yona ngokwawo ingamandla. Now that word gospel phayana ligama elingu-euphilion ngesiGreek, meaning to say too good to be true. Good news. We understand. So anything that is not good news is not the grace of God. And these news are not just general good news, because to be elected a church may leader, that is good news, but that's not the gospel, because that cannot save me. To get married is good news, but that's not the gospel, because that cannot save me. So what is the gospel? Say 1 Corinthians chapter number 15 from verse number 3. Apokona to Paulus, for I deliver unto you first of all the gospel, that how Christ died, he was buried, and rose up again according to the scriptures. So the gospel, it is in the center of the death, the birth, and the resurrection of Christ. And that is the power to save you, to change a sinner to be a saint, to change an ungodly man to be holy, to change a prostitute to become, or to be accepted in the family of the beloved. So that is the gospel of Christ. So ayikho i-gospel yangela xesha. That is a preference. Mamela, any message that you are preaching to a certain group of people, then ibe inga apply to another group, then that is not a gospel, it's your preference. To say come to Jesus so that you are rich, that is not the gospel, because the rich are not going to be saved. Because already seberich. Already I am rich. Futhi sizame kuYesu so that nizophila. Abaphilile abamdingi uChrist. So i-gospel is universal. I-gospel is one size fits all. I-gospel, it is everyone. It addresses everyone. So it's not but the preferences zabantu. We understand umuntu upreferisha le and then athi gospel, nomnye athi upreferisha le athi gospel. Even gospel is the good news of Christ, that he died, he was buried, he rose up again for the third day. He was delivered for our offenses and was raised up again for our justification. Ingcaciso yakho ndisakulo mbuzo ba lese mhlambi ngoku ne uhleli isangoma pha. Yes. Sinxiba inzimbi yazo yonke yakhona siready for ubhula, then ufike wena, then mhlawumbi ndikubuza uba mhlawumbi yintoni lena inokwenza ne after ushumayele esa sangoma sixibileyo kwinto yazo sithi ndiyeza ngoku Christ ayeke into yakho, yintoni mhlawumbi lena? The message that you are preaching, as I've said, that the gospel is universal. The gospel, once it is preached, it addresses all people. It will address the Sangomas. It will address the Muslims. It will address Abaxexezayo. It will address Aboni. It will address everyone, because it is universal. Ayo message ekhethe a certain group of people or a certain group of abantu. But once you preach ukuthi uYesu wafa, because Jesus came, into uYesu awayizelayo into that no man could ever do, which is to die for our sins. And death eyayidingeka, it was a sinless person that must die. So all of us in the Bible, we've fallen short of the glory of God, because all we have sinned. So Jesus came, Matthew 1:21. She shall bring forth a son, and gave his name Jesus, for he shall save them
from their sins. Ngicela uyicacisele ndawo because abanye abantu bathi zininzi indlela zokuya kubawo. No, there's only one way. Uthi uYesu, I am the way. Akathi I am one of the ways. Okay. I am the Powerful. only way. We understand to the Father. Wow. Uthi says, I am the way, the truth, and life. No one goes to the Father except through me. We understand. So indlela ebheka uThixo inye nguChrist. Uthi I am the door. Akathi I am one of the door, but uthi I am the door. So the door, it is Christ himself to the Father. So if there was no Bible, Yes. mhlambi inoma ibiyoba yiphi indlela esiqinisekisa ukuthi inene uYesu nguyindlela and uyayepha indlela. Ah. Uba yayingekho iBhayibhile, Yeah. hey, I'm sure I don't know, but as I've said ukuthi Yeah. mhlambi ke the spirit beza Yeah, uthatha indawo yeah, but ke uThixo ke yewasinika Right, iBhayibhile to know him, to reveal him, No, you know, une-wisdom. Yeah. Une-wisdom. No, Yes. ungumuntu otshadileyo Yes. and utshadile nje usemtsha. Yeah. Uyayibona mhlawumbi ii-challenges emtshatweni kulo wakho nakweminye imitshato nje, and then when how do you overcome those challenges wakumtshato? I overcome them by the grace of God. Hallelujah. And also by staying in my lane as a husband. Sitshade kwixesha elibi apho khona there are many divorces in the Christian environment. But ke asithathe experiences abanye abantu simejorishe impilo yethu ngazo. You understand? So we just walk by faith and by the grace of God and allow the Lord to lead us kule ministry. So we overcome our challenges by the grace of God. Yes, siyaxabana nonkosikazi sikhe singavisisani, but what is important is to communicate. Omnye xa wathi umpostoli uNyangweni, xa omnye enyuka ke ziwenze shoba uyehla omnye wena ninganyukelani nobani. Yenzeka loo nto? Yes, yenzeka. Okay. Yes, mna umama ekhaya once anyuka I keep quiet. Okay. Yeah, and then I just take a walk and then come back and then say address elanto. Yeah, so that we can move forward. Wow. So how do you balance wena between into yokuba ngaba ukhokhela abantu abaku-age group yakho ebandleni and also abantu abadala, uyabona, ube wena ungumuntu omsha, mhlawumbi inzima loo nto, ilula? It's not an easy thing. Yeah, ukhokhela abantu abadala. Mhlawumbi kungalula ukukhokhela abantu abangakangawe nabangaphansi ko, but abantu abadala it's not easy, especially that are old enough, like even to your mother. But by the grace of God siyama wethu ngesibindi. Paul uthetha noTimothy uyamyala uthi makungabikho bani or who despise your youth, but be an example. Azothi ku-chapter 5 after, because you know First Timothy chapter 4 verse 12, then chapter 5 verse 1 athi indoda enkulu ungayithethisi kalukhuni. We understand the part yithethise but not kalukhuni, ngendlela right. Uthi mtreat njengoyihlo, azothi nabomama abadala batreat njengomama abakhulu, then ababalingana nawe as brothers and sisters. So into ebalulekileyo approach ne-communication nokuthetha nje ngendlela right, and also as bayisitsho ukuthi nawe ube yi-example so that bayibone le nto uyithethayo uyenza, ungakhombi indlela kodwa uyihamba. Asibikho ke xa mhlawumbi ukhonzisa abantu, uhleli nabo kwi-meetings zenu, mhlawumbi nitye lunch, asibikho thina. So ndifuna unike mna and also abantu abukele ephandleni bangaba xa uba-address abantu abadala, mhlawumbi uthi my son, my daughter okanye mhlawumbi uthini ngobabizayo? I know, andikakafiki kulaa level uba ndibabize umntu, ndimbiza ngemama uzibanibani. Okay. Yeah, ngefani yakhe ndim-adressa ngolo hlobo, because ithi the elderly treat them as your mother, and then utata treat them as your father. So utata ndimbiza ngesiduko sakhe. So ndiye ba-adresse ngefani abantu. Yeah. Then bona xa beka-adressa bathi mfundisi. Yeah. Oh, okay. Bathi mfundisi. Mhlawumbi ingcebiso about umtshato kubantu abatsha, uyintoni umtshato according wena? Usisidingo umtshato? Yes, usisidingo, at the same time awusisidingo. You can be fulfilled without a marriage.
You can be fulfilled and live your single life alright nje without uba mawutshate. But ke akusosono ke nokuchata. To if ungumuntu ke family orientated like me, ufuna uba ne-family yakho, ufuna uba nabantwana bakho, ufuna usettlisha nje elifini with somebody that you love, and then you can go for marriage. Uchate lo muntu ke umthandayo, umbonileyo obviously udibane ne-family yakhe and all of that. Ekubalulekileyo xa senitshatile ude ukuthi nobabini omnye nomnye ahambe kwilane yakhe. Meaning to say that wena as the husband you will love, wena as umama you will submit, so that ninganqubani emtshadweni, because izinto i-problem ezininzi endike ndadibana nazo okanye sendizibonile, it's ndibone omnye asuma i-role yomnye nomnye asuma i-role yomnye, then laa nto idala i-collusion. Kanti if uyahamba kwelane yakho, you love your wife as Christ loved the church. Now we have to ask a question, how did Christ love the church? He sacrificed, what he lay his life for this church that is full of sin, is dirty, but was sacrificed. Then the church needs to submit. We understand which is the wife, submit kwindoda yakho, which is because he's your leader, the vision of the house and all of that. So into ebalulekileyo nje kukuhamba kwe-roles nobabini, then izawuba right. Ii-questions zam ezimbini ezishiyekileyo. Eyokuqala ithi, ubungozi be-competition mhlawumbi buyintoni kwii-ministers, especially kwii-young ministers? You will divert from what God has given you, in the message, in the style of worship of your church, because uzawulahlekelwa indlela uThixo akutyhilele ngayo uba the ministry should go like this. This is the main message that I've given you. Then ufune ke ngoku ufana ukhompyutha ibandla, and ufuna ukhompyutha ibandla namanye ababandla mhlawumbi esekudala emini wena usanduqala, instead of learning, trying to complete, then ke ufuna uyozifaka ematyaleni trying to reach that standard, okanye change the message. Instead of preaching Christ, we are preaching money, because ufuna babantu bafake imali so that ukhawuleze ureche esa standard sala nkonzo ina 10-15 years imini, ube wena usandukuma just 2 years. So into ebalulekileyo nje, walk in your lane. As I've said, ukuthi umpostoli uMbekeni wathi uze wenze le nto uThixo athe yenze ngale ndlela akunike ngayo, futhi nomyalezo akunike wona. Umntu ongatshatanga, Yes, osingle, yeah, ubusingile buyadipenda kubusingile. Mhlawumbi umntu usingile because atshatanga, but ke yabona uyafumaneka kwezinye iindawo. Right, uyakwazi umntu onjalo ukhokhela icawa? yes. Okay, Yeah. uyakwazi. Paul, he was single, but he established many churches. As I've said, ukuthi, you can be single and be fulfilled in Christ without a wife, and ulide inkonzo. As I've said, ukuthi lo mfundisi, my friend, lo ndithetha ngaye uPastor Godo, lo wathi be that pastor you always desire to have while usengumzalwane, he's single. He's doing very well. Bendisenkonzweni yakhe izolo ene-revival. The church is growing. So ngokolwakho ulwazi umntu osingile uyakwazi utshatisa? Yes. Uyakwazi ukutshatisa umuntu osingile, because I think noPawulos esifunda ngayo in the Bible uthethe kakhulu ngomtshato engakhange atshate. So uyakwazi ukutshatisa, because naku sikwazi ungcwaba kodwa sifana. So umuntu osingile uyakwazi ukutshatisa. Wow. According to me. Wow. As long as he is ordained by God, unento kaThixo ekuye, then lo muntu lo uyakwazi ukuyenza minister. Thixo amnikezele. Mhlawumbi yes, mhlawumbi kumntu omameleyo phaa othi uyarhala ufellowshipha nawe kwanye ezi Sundays, ufumaneka phi, and then icawa yakho iphi, and also on Facebook or WhatsApp, TikTok? All right. I'm leading Good Shepherd International Church. We are Jesus focused, grace-based, and spirit-led church. Sifumaneka ke eTambo Village in Mininberg. EngaseGugulethu. iTambo Village ke between iGugulethu neMininberg. Iphayana nje, so siyangena every Sunday from 10 a.m. until 12:30. And then gena Tuesdays siyangena ngo-6 for Tuesday prayer from 6 until 7 o'clock. Ndikhona kumakhasi onxibelelwano, on Facebook ndingumntambo Mfundo,
yes, naku-WhatsApp ke ndiyafumaneka ku-TikTok, sine-Facebook page yethu phaa, I think ithi The Mntambos. Yes. Yeah. Ubani mhlawumbi xa sivala umntu obonela kuye kwi-ministry, mhlawumbi ke ungathi ngutata wakho kaMoya, now that uqale icawe yakho ngoku because awusekho under umntu ngoku, Yes. but you are leading your own church. Ubani mhlawumbi laa mntu ubonela kuye, mhlawumbi abanye bathi i-covering yam. My spiritual father nguDr. Dubeni. He is based in Eastern Cape. Okay, Une-Bible okay. school yakhe kulapho Okay. ndifunde khona ke my diploma in Yile theology. nto mosimane ubana certificate ezithile because utata wakhe nebezinye kunantsika No. Ndiyafunda, ndiyabhatala njengabantu bonke. Okay. So ndibonela kuye. I'm learning from him a lot. Yes, nguye umntu ke ondi-accounta kuye. Wow. Nabantu ndifuna undixela ke ndixelwa kuye if ndiphume ecaleni ngaloo nto ndiphume ecaleni ngayo. So yeah, he is my father in the Lord. So nguye ke umntu o-responsible nge-spiritual growth sam. Yeah, who is always make sure ukuthi I move now from this level to another level. So ubuciko obu ne-wisdom le ngaka uyifumene phi yona? I think ndidalwe nayo. Ewe ne. Yeah, and also ke before ndingumuntu osoloko othandazayo. Okay. Ngithandaza ke according to the scriptures ukuthi Lord, I pray that may I expand in the revelation knowledge and also in the wisdom of Christ. And also ke ndingumuntu orely kakhulu in the Holy Spirit. Yeah. Because into ethethayo sendicacile nje. Yes, ndivele ndinikele kuThixo ndithi nguye ozawusebenza ngayo. It's no longer I that live, but nguye ophila ngayo. Anindiva sendinto yakho ndicacile nje, iyavakala kakuhle. Mfundisi, masibuyele kakhulu man, uyabuya kwi-next episode yethu. Bancwele, thank you so much.